Шымкент. Шымкент. Шай ішпедік па? Бір жерден шайыңыз ыстық күнде қатырдыңыз. Бағдарламаны тез-тез бастайық. Шымкент. Шымкент бағдарламасында Шымкенттегі жаңашылдықтарды көрсетуге тырысып жатырмыз. Бізге сүт қосылған және түрлі жеміс-жидектен жасалғанын бермекші. Өткені бұяқта кейбір кісілерде мысалы лактоза аллергия болады. Ал біздің шөл басу үшін салқын шайға да жеттік ау. Қандай қоспалар қосамыз оған? Өзіңіз айтып тұрсаңыз, барлығы. Қоспаларын көрсете алмаймыз. Өткені бұл құпия. Әуелі шөлді басып алайықшы. Расында керемет екен. Өткені бұл аппарат шайқалу процесін дұрыстайды. Балмұздақтың қалай дайындалу жолын бірге тамашалайық. Бабл ти, көрдіңіз ба? Мына шариктерімен. Олай болса, Арман Алиев. Аида, абибуллақызы.